Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн альпинизмон туризмы рӕзты программӕ. Йӕ саразыны тыххӕй хӕслӕвӕрд радта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ныртӕккӕ альплагерты инфраструктурӕ заууат уавӕры ис. Уымӕ гӕсгӕ альпинисттӕ ӕрбынат кӕнынц сыхаг регионты. Республикӕйы та ис бирӕ фадӕттӕ ацы къабаз апарахат кӕнынмӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мы были здесь в 1969 году. Здесь ничего не было, ни одного дома. Но зато была крапива высотой выше нас. Все, ни моста, ничего не было. Хӕмыцаты Хъазыбег ма йӕ хорз хъуыды кӕны, фӕлладуадзӕн базӕ Таганрогӕн ивгъуыд ӕнусы йӕ уынд цы хуызӕн уыди, уый. Ӕртӕ азы дӕргъы йӕм фӕндаг арӕзтой, ӕмӕ йӕ альпинисттӕ уӕддӕр уыдтой, иннӕ бынӕттимӕ абаргӕ уӕлдай ӕндӕрхуызон кӕй у, уый. Ӕмӕ ацы бынат кӕй равзӕрстой, уымӕй нӕ фӕрӕдыдысты. 1970 азы дзы Таганрогы радиотехникон институт райдыдта лагерь аразын. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй альпинизмӕн хуыздӕр бынат ссарӕн нӕй. Ходили на вершины и главного Кавказского хребта, главного Кавказского хребта и Суганского хребта. Отсюда, с этого лагеря, мы практически на всех вершинах были. Хӕмыцаты Хъазыбеджы хонынц Цӕгат Ирыстоны альпинизмы бындурӕвӕрӕг. Таганрогы базӕ йӕ зӕрдӕйы ахсы стыр бынат. Альпинизмы фыццаг разряд райсын Хъазыбегӕн бантыст Цъӕйы. Спорты мастер та сси Дыгургомы. Здесь можно встретить вершины от самой... Ам фенӕн ис фыццӕгӕм къордмӕ чи хауы, ахӕм ӕнцон цъуппытӕ ӕмӕ зындӕр бӕрзӕндтӕ ӕхсӕзӕм къӕпхӕны онг. Суанг ма лаборатори дӕр байгом кодтам хӕхты. Альпинизмӕн дзы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис, мит дӕр, их дӕр. Ныртӕккӕ базӕйы фылдӕр пайда кӕнынц фӕлладуадзӕн бынаты хуызы. Бӕстӕйы ӕппӕт регионтӕй йӕм ссӕуынц туристтӕ. Спортсментӕ дӕр сӕ тренировкӕтӕ ам кӕнынц. Фӕлӕ дзы альпинизмӕй архайынмӕ секци нӕй. Хицӕн къордтӕ сӕ фӕндаг акӕнынц хӕххон балцвӕдтыл. Базӕйы директор Александр Цымбал куыд зӕгъы, афтӕмӕй республикӕйы альпинизмы рӕзтыл ӕнӕмӕнг бакусын хъӕуы. Только заниматься начинать с детьми. Архайын уал хъӕуы сывӕллӕттимӕ, сӕйрагдӕр уал у туризм, стӕй та уӕд хӕхтыл бырыныл ахуыр кӕнын. Райдайӕн уал ис 10-15 метр бӕрзӕндӕй, уый фӕстӕ та рахизӕн уыдзӕн альпинизммӕ дӕр. Тынг бирӕ адӕм фесӕфы ӕмӕ уый цӕмӕн у афтӕ, уымӕн ӕмӕ сӕм фаг зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад нӕй. Альпинизмы рӕзтыл ма ӕмбырды ныхас кодта Битарты Вячеслав. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй советон дуджы тынг парахат уыди уыцы къабаз Цӕгат Ирыстоны. Ӕппӕт дунейы альпинисттӕ цыдысты республикӕйы цъуппытӕм схизынмӕ. Ныртӕккӕ альплагеры инфраструктурӕ ис заууат уавӕры. Хӕххон фӕндӕгтӕм хъӕуы базилын, альплагерьтӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ саразын, ирвӕзынгӕнджыты посттӕ сифтонг кӕнын. Уыимӕ ма республикӕйы профессионалон альпинисттӕ бирӕ кӕй нал баззад, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы ногты цӕттӕ кӕнын. Битарты Вячеслав бахӕс кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг ног сӕрмагонд программӕйыл бакусын. Давайте разработаем такую подпрограмму развития альпинистского туризма в республике, куда мы включим все возможные направления и Дигорского ущелья, Цейское направление, где еще у нас есть возможности. И предлагаю по такому же пути пойти и по паломническому туризму. У нас все возможности для этого есть. Тем более в этом и следующем году 14 храмов по территории республики будут отреставрированы. Цӕгат Ирыстон бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы альпинизмы федерацийы вице-президент Иван Душарин. Арӕзт ӕрцыд кусӕг къорд. Йе уӕнгтӕ сты республикӕйы альпинизмы федерацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ Битарты Вячеславы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ. Специалисттӕ бакусдзысты райрӕзты программӕйыл, баххуыс сын кӕндзысты бӕстӕйы альпинизмы федераци ӕмӕ республикӕйы хицауад. Иван Душарин куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон уавӕртӕн ӕмбал нӕй. Поразило вот это ущелье. Ацы коммӕ дисы бафтыдта, тынг цымыдисаг ӕмӕ аив у. Уӕрӕсейы альпинизмы федерацийы президентимӕ дӕр ныхас кодтон, мӕ балцыл сразы ис. Амынддзинӕдтӕ мын радта, программӕйыл хъӕудзӕн бакусын, мӕнӕ уал ныр кӕнӕм фыццаг къахдзӕфтӕ. Альпинизм сног кӕнын у Цӕгат Ирыстоны туризмы рӕзтыл бакусыны стратегийы хай. Битарты Вячеслав бирӕ хатты фӕбӕрӕг кодта, туризмӕн регионы стыр ахадындзинад кӕй ис, уый. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.